Беной бойзгӀарийн чуьртан йоза. Керлачу чевно бен чевнашца йицъечу, тезета кевнашна гӀорашца духкучу махкахь, дуьнен чу довлале дойучу берийн синошка мостагӀчо кхийдочу харцонца нисъеш, чӀир эцна вара и, шен цхьаъ бен доцучу куьйгаца, шен цхьаъ бен боцучу когаца ша лоьху маршо, шен дилха эгначу дӀаьндаргийн йозанех тешаеш, батта чохь мекхано лацарна кхоьруш, баттара даьккхинчу туьрада вара и, луьрачу къийсамехь шен буьрса куц дайча, мостагӀийн дой кхесарш ира а хӀуьттуш, шена кху дуьненал тешаме хетачу динах ша доьхкаршца дӀавехка алар бен хӀумма а дацара цунна кху дуьненах эшна. Аганаш деш волу пхьар вац и тангӀалкхаш еш верг. ТангӀалкха муш а бац кохкараш тоьгучо буцуш, шен ах дегӀ ша дийна волуш дӀадоьллина, дуьненан турпал ву кхузахь.